Mikro. Mikrofonnya, Mak. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sabagai awal pamulai kato, kito akan rundiang tadahulu. Salam awal dari ambo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mamak Rangkayo Buntu nan ambo imbau, tarimo salam. Mamak Rangkayo Bintaro, tarimo salam. Mamak Datuak Rajo Rimau, tarimo salam. Mamak Pucuk Endang, Bapak Gubernur Sumatera Barat, iyo, tarimo salam. Mamak Ketua Intan, tarimo salam. Juo pun nan balimo nan ambo imbau. Panuruik di ateh pingkuang, manarang di tapak tangan, malangkek basikumpu, mantantang malamaikan. Di Mamak Rangkayo Buntu, kambali salam. Sakali ambo maimbau sapatah rundiang nan lalu, walau Mamak surang nan tarimo, batin dek adaik kasadonyo. Tangan batin tangan rapek, duduak samah tangan banyak. Sabarek tungka nan piawai, naraco luruih nan daun, indak basibak jo basisiang, bukan bainggo jo barasa. Sambah kapado niniak mamak pangulu-pangulu nan gadang basa batuah, pangulu yang hadir, mamak-mamak pangulu, kambali salam kapado mamak-mamak. Sabagai nan dianjuang tinggi, nan diagak gadang, kok kapai dapek batanyo, kapulang dapek babarito, nan mangati samo barek, nan maukia samo panjang, tangkek mamintak ujung putuih, batantang babato duo. Salam kapado guru-guru al-mukaram, alim ulama, tuanku, tuanku imam, tuanku khatib, seluruh imam, al-mukaram, tuanku, tarimo sambahkan. Duduaknyo bajamin kitab, tagaknyo rintang jo pituah. Ibaraik surah benang dalam nagari, suluahnyo batantang lalok, palitonyo batantang padam. Jikok suluah indak dipakai, cando kito marasok di nan kalam, marasok gagak dalam aia, indak tantu umpak lakuan. Labiah kapado nan cadiak candokio, tahu di urang nan gondang, tokoh-tokoh masyarakat, tahu di barang kato sampai, alun bakilek nan bakalam, bulan disambak 30. Alun liliek lah dimakan, raso ado dalam kukuak. Ingek di kato nan ka babanyak, ingek di karang nan ka balumbuak. Taruih kapado ulu balang jo ampang limo, manti pagawai adat, tarik dalam pagaran kokoh. Iyo nan mudo-mudo pamanjang bunyi, nan bacapek kaki, nan baringan tangan. Capek kaki indak manaruah, ringan tangan indak mamacah. Artinyo bana kok jauah ka nan madapuik, ampia ka maimbau, nan mangadili lurah nan dalam, mandapuik nan jauah. Bapatang suruik di jalan, bapatang baati rukuah. Bilo karang sako di dalam, tanduang-tanduang ka Madinah, Payuang panji ka sarugo, urang panggalak ka baralek, pangato dolek datang. Aman turuik alun bunian, ka ari rumah salonang dunia. Umumnyo kapado para hadirin dan hadirat yang hadir pado kasempatan sore nangko, nan dikanduang adaik jo pusako, nan dibaran cupak dengan gantang, nan dilingkuang barih jo balabeh, dalam panggilan ambo juo. Mak Rangkayo Bitu. Utuiknyo sambah nan taunjuak tabayang barih jo balabeh tanah dek andai kato bida. Dek curiang barih dahulu dek andai pusako lamo. Kalau basiang di nan kubuah, tipok mangimbang di nan ado. Tumbuah sarupo jo sinyimak. Manuruik papatah tipak pinang datang, dek banyak roti kok tibo, dek lamo lupo kok datang. Manusia bersifat khilaf, agak kok ragu jo eronyo. Nan tinggi kok kurang anjuang, nan gadang kok kurang amba. Patuik di tangah kok di tapi, patuik di ujuang kok di pangka. Kok indak sanang sajahtera, kok kurang aman jo santoso. Di gorong mangali lambah, mamakai baju seribu kalam. Jikok tadorong ambo manyambah, sakali gawa baribu maaf. Tentang mintak dibilai, lama mintak ditahu. Indak nan daripado itu, Mak. Dirandang-randang dimasak, Dikirai kudai di pasa, tatangguak ikan buanyo. Dibilang-bilang di pasa, dikirai ikan buanyo. Nan satitiak bapatang ilang, nan sabarih bapatang lupo. Kok ilang pulang di batu, ikan di batu tingga duo. Tak kalah maso dahulu, Mak. Katiko langik basipak petang, bumi basipak turun. Nabi Adam awal partamo, Nabi Nuh rasul kaduo. Mako tajadi di tanah Puniang, tahetak ka tiang maras, tahetak ka tiang kurisi. Kurisi basabuah ikan putiah, baparmato ikan putiah, baralih ka kain suto. Suto banamo Inul Banat, kawangan anak bidodari dalam tigo pangkuak. Kurisi kadudukan Yang di-Pertuan Daulat Sutan Iskandar Zulkarnain, anak Yusuf alaihissalam, anak Adam nan kurang asuah ampek buah. Angkau babuek angin suarak damai, mambunyi janang basarinai, angkau rapat ka kapati. Tando alamat kasih keluarga. Kawin jo anak babuek rumah. Dek raso kapado Allah Taala kayo sungguah, dapeklah anak tigo urang. Partamo Marajo Alif, nan kaduo Marajo Hikam, nan katigo Marajo Murajo. Nan banamo Marajo Alif turun bakuaso ka Banurun, daerah Roma ka Daerah Dunia. Nan banamo Marajo Hikam, iyo turun bakuaso ka Banua Kuno, iyo di daerah Kuno. Kataman nan Marajo Dirajo, nan bakuaso ka Pulau Amayangko. Manuruik carito Tando Alam, pihak di Sultan Marajo Dirajo kami adalah kacito dalam kura-kura. Marajo Dirajo maso itu iyo bakuaso pandang sabelah. Sarato urang nan banyak suku nan pulo cadiak pandai, dapek suruah dirajo, sarato dikati urang pandai, nan datang dari nagari Batak, untuak bakumpua di Batak. Dek madar dana bawajo budaya kami, Ah, jadi deh. Keluar sudah. Iyo, bajalanan aja. Aku urang kayo Datuak Buku, sambah. Aku Datuak, sambah. Bapak Gubernur, sambah. Kapado Angku Labai, sambah. Angku Labai dari Limbau. Labai Nari. Sungguah pun Datuak Labai Nari, sambah. Saratonyo sagalo alim ulama, imam khatib, cadiak pandai, nan sakutuan sagalo sudah sinan. Jadi buah pasambahan, baik, takano urang datang, buah pasambahan dari Silampang Paka kapado angku urang kayo Datuak Buntu, sungguah pun urang kayo Buntu, kapado angkunyo amak, imam khatib, alim ulama, ini sudah dalam kito namanya. Jadi buah pasambahan dari Silampang Paka kapado angku urang kayo Buntu, baruponyo kok dicaliak nampak, dewa taraso, batangan, salah-salah talatak di muko Labai. Karano baisi, iyo salah korang, malu jadi kandak, jadi Silampang Paka ado pokok. Cara kabalapo sikohan, iyo dicadiak, sinan dilatok, simataan sakapuik solang. Labiah sakapuik lai sabana. Barupo dari angku urang kayo Datuak Buntu tadi, katolah jawab, sabalun kandak bagian pintak palaku, ko kami limpahan kapado Labai, untuk Labai sagalo sabuik tadi. Kian dulu untuk Labai. Nah. Dari tadi, yang terpaksa, makan yang guru, gubernur, seluruh niniak mamak yang hadir, guru, khatib, alim ulama, cadiak pandai, tokoh-tokoh masyarakat, guru, sangat punya. Ado niniak mamak Marakayo tadi, guru, katuo tentang kantonyo bajawab alah bapamalian, kantonyo bajawab alah bapamalian alun. Guru, ado anak Marakayo. Baik, kalau kami bertugas siko, ateh nan kami duduak sampan cakap sombatan, ateh niniak mamak, ateh imam khatib, guru, ateh ulama. Sapakini kasua nan kayo, kalau jo urang capek. Iyo. Tunjang nan kamulia lapeh. Iyo. Mano tasapik basamo tadi bunyi. Dek kami, kok talika di muka, talika di talo. Iyo. Kami duduak samparan, tagak pamatang. Nah. Tapi surang dibunyi urang kayo, dapek duo, kaduo, dapek satu, sabahan. Iyo. Sabahan, baru nanti urang kayo panjang. Kan? Nah, baju ramai 10 kandak, panjang indak balakuannya. Dia kalau bentuk sampai tangan ke makan, kalau makan di tengah lakat, baca bayun, bayun pula baru mati kami kalau tahu. Salah pula baru tunggu. Tambang ini. Kami perkenalkan dengan Mama Alim Ulama, Imam Khatib. Sebelum kato marah, kato pengajian. Lalu kato satu kita sayang. Alhamdulillah, alhamdulillah, kato kompak, kato boleh, kato kamu luar. Kato kamu lawan, kato kamu luar, kato kamu luar. Salah, ada hati ini luar kayo. Sebanyak balapan, semangat kata, tapi dia punya mama. Baca dulu, baca. Baca, ya. Karano masalah basintoan. Nah, karano dunia di tapiah. Ni tantu jawab. Oh. Ni tantu jawab. Ni tahu jawab. Lai. Oh, dia kak, oh. Ya, gitu. Ah, jan ambiak lah, jan ambiak lah, jan ambiak lah. Iko nak ni. Ndak baa nan lain ambiak lah urang. Iyo. Dikaji ni urang mamu. Apa? Ado tarungkau. Ah, warna ko. Ko. Ko mode. Ah, iyo tu. Barasiah lah cukuik dah. Tu nan tawai, eh. Iyo lambuak se. Apo baju? Al-Quran lah sudah mangkek, ya kan? Sia ngaji Al-Quran? Ado urang. Oh. Oh, pasumpahan, yo. Ini pasumpahan tu. Kaki nak pucuk bulek, ka bawah nak buek tunggang, di tangah-tangah dia kumbang lo, bagi kiro tu. Bukan ringan kajo datuak ko. Tinggal manundo je. Ha. Dia kacak murah je. Hah? Dapat tambah dua itu. San. Tapi itu kan dalam. Aku imbau. Ha, itu. Tampang je macam dia. Ada, ada di mana-mana. Ah, jadi lo. Dah cari dah, abang, dah. Dah cari lo. Kemudian, baju. Iya. Cantik, ya. Dan kita minta kepada Angku Rasul untuk melakukan saluak kepada Bapak Moderator, kepada Angku Rasul, kita persilakan. Duduak, San, duduak, San, duduak, San, duduak, San, duduak, San. Duduak, San, San. Ha, bia inyo kacau. Alah. Ambian, San, ambian. Nah, duduak liak, duduak liak. Tegas, tegas, tegas macam. Nah. Muko, muko. Oh, ai tambik. Demi Allah dan Rasulullah, saya bersumpah untuk menjadi penghulu. Pemangku adat kaum suku Piliang, Sungai Lawai, Nagari Kuranji Hulu, di bawah payuang panji, dengan gelar sato Majo Deso, dengan prosesi adat mati batungkek budi yang dilaksanakan di Balerong Sari, Majo Deso, akan memelihara sapo jo pusako, manampuah jalan nan luruih, manyabuik kato nan bana, mamaliharo sanak kamanakan. Jokok saya.